Naimbagta si Mangpot kan. Apag iso na luton ti pangrabyanta. Mabisinak nga roden. Nagado nga minti limpas ko trabaho. Isa kapilitan na nag-overtime akmanen. Masansan nga ron ti pa nag-overtime mo. Saan ka kadi mabanbanog? Apay ko mabannog ha. Katada nga Roger ornungan ta. Saan ka di? Wen ngam no kastamot mabambanog ka unay. Di uray saan laengan. Apay, di mo kaya ta makapagkalay sa atan iti mabiit? No bilang makaornong tadagos? Saan man? Madanagan naklaeng. Ang mga nagsakit ka mo titikas ta nga aramidam. Laglagi pa. Dua tawon ng nagdandan natari ka. Isote kayat ko, makapagsimpata ko mamutin. Tapno makabukaltan iti pamilyata. Uray siya, kayat kumatday ta. Ngam di na kayat asawan, apatayam mo ti bagim iti katatrabaho. Unay lakat ti bakit ko na ya. Di na ka di pa kadanagan. Ala, mabit lang tagpalas ako na. Tamangan tamutan. Sigurado na imas mo ng tiinluto mapangrabyan ta. Ay, syempre mo ta. Talaga nga espesyal para kan ka. Day off ko ita, mapanak makitsanda. Adon ti awan nga abastuta. Sige, kita man na yung bagdag iti awan. Tapno saan ka asubli-asubli di tiyandaan. Sapay ka na yung agtudo iti malam. Iso nga roda sa paag ti mapan, tapno saan na ka maabutan iti tudo. Nakalista amin na nagatangak. Kastamot dagiti gatangak para kadanan ng kantatang mo. Ayun gaya man ya. Jay gayam abastuda. Siya kon ti makam mo. Ipan kon tumutan inton madamdama. Sige man nga Rodrica, makamukan. Amo mo tan dagiti kasapulan da saan ka di? Wan, di kagdanag. Ala, agpulas ka, tamapan kan agtrabaho. Daak. Mayat man ti tutugawan nyo di ti arubayan nyo. Ay na, si kabot gayam Rika. Awon balasang ko. Lepas ko ngamin na nagkaraid dito iparaangan. Isu nga intugaw ko man paibiit. Nasaya at man ta nakapasyar ka, anak ko. Umay ko iyag dagiti abastuyo, nanang. Pasensya kayon, taitaak man la nakaumay. Bisyak ngamin iti trabaho. Kastamat ni Von. Kanayon pa yung overtime. Ay, kasta aya anak ko. Anya launay aya nga menti pagagawaan yung nga agtrabaho adwa. Katawan pa'y mo't anak yaw. Day tarod kat nanang. Kaya't may maisaganaan ti masakbayan mi. Isabayat anapig sa kami pa yung agtrabaho. Trabaho lata. Agyaman ka anak ko. Ta saan kayo ang makaliplipat? Saan to apulos nanang? Basta para kada kami kanivon, obligado kami ang mangipaay kadagiti kasapulan nyo. Ay, nagsaya at kayo at talaga. Nangrunakan ka, Rika. Uray di kay pa'y nagkalay sa iti anak ko. Impakita mo di kinasaya at munto nga asawa kanivon. Rumbang laang nanang. May sa ako na kamang ti pamilyayo. Kasarlaangan ti kurang kada kami adwa. Katsapay ko mata iti mabiit. Makapagkalay sa kaming tumatan. Von, apay andi ka pala maturog. Rabiin. Masapat na pa'y asumrak iti trabaho ta inton bigat. At ang amin kaya't ko ayaw man kun Rika. Kaya't ko amaamuan ta opinyon mo. May papanitian niya. Kasla nakaserseryoso kamat launay. At ang amin ibagbaga dyan may sa aka opisina katrabaho ang mabalin mi nga applyan ni abroad.
Naibaga ka no kan kuha na tigayim na nga da iti abroad. Apay di trabaho iti abroad? Kasla kayat ko kami napadasan na Rika. Tapno makaurnong ta Dagos. Tano dito'y lang, sigurado ang mabayag pa'y sa tanto manin makaurnong. Sigurado ka, Von? Panawan nak dito'y Pilipinas? Saan mo't ang mabayag Rika? Manulatawan. Kat nooddan ton urnong ta, agkalay sa tanto maten. Kan, saan ka panawan niyag may maysa? Anya tigayat mo asawan? Tikayat ko, no bilang agabrodak, agnaad kan ton iji balay mi, iji anda nanang, tapno adakad kadwada kan di tatang. Saan nga ta nakababain kadakwada mapanak makigyan ijay? Apay ko man nakababain. Nasaysayat kit di no addakan iji akad kadwada, isumutla ka nain mo ida mapansok nalan. Kan may sa, di ka mo't keta panawan niyag may sa dito apartment nga pabangan ta. Sige no isuti ko nam. Ngam panunutam ana imbag, no desidido kan amapan manggad iji balasiw taaw. Medyo naklaatak itinaybaga kanyak ni Von manang Emmy. Diyak ngamin ninamnama adumteng ti kanito, akalaat nga agdesisyon akayat na ti agabroad. No siyakla amaysa, kontento akon iti kaadda ti trabaho mi adwa, tauray kaskasano, makaururnong kami mat iti saggabasit. Ngam adda punto ti kaayan-ayat ko, no kayat min ti makapagsimpa adagos, masapol ang makatagad kami iti dakdakkel. Nag-apply nga rod ni Von iti trabaho iti balasiw taaw, kat napagasatan met. Iso nga apaman ang naurnos ti amin a dokumento na, nag-flighten a Dagos. Kas iti napagnumuan mi, nakipagnaed akon kadagiti dadakkel na. Awan mat makunak kadagiti agbalinto a katugangak manang, takabadungalak met ida nga agpadpada. Anyalaunay ayat aramidem di tari ka. Domingo ita balasang ko. Kakaiso na nga awan trabaho. Agina nakamat Dalos ka la adalos. Mabiit langan da ito'y tatang, malmalpasan. Agluto aktumutan para iti pangal daw tayo kadananang. Ay na anak ko, aramid namat amin at trabaho dito'y balay. Mababain kami kaninanang mau. Unay kayon aya tatang. Nakalaglag ang dagiti nga aramidak. Da kayo ket di kan ni nanang ti aginana. Bayan nyo asyak ti mga ramid kadagitoy na awan trabaho. Ay na yan. Ay wan, kumusta ngay ni Von ije abroad balasang ka? Nasaya at matatang. Napintas tinastra kan na trabaho. Ay kun bayat ano kasta. Ala, agawaan na tapno makaornong kayo adagaws. Tapno oray saan ni agbayag ije abroad. Day tamo ti saritaan mi tatang. Makapagkasar kami lakit di, kat ada pagpuunan mi iti basit a negosyo, mabalinan nga agawid ni Von. Mayat day ta. Ay na naggasat man di anak may, takaskin ka ti asawain ng tori ka. Nakanak-nakam kalaunay balasang kaw, nakasingsingpot ka pa'y. Mailiwak ngamin at talaga kadagiti naganak ko. Tagpadadamutan apimusay, tatang. Isabay andak, takayat ko nga ibawing day taapamatag ko kadakwada, kada kayo kaninanang.
Pananmanan ni Rika lakay, jakmat na danon dito'y balay. Ada kano na panagatangan biit ijitsindaan, tadi na kanon masango inton bigat dan trabaho na. Anyaman dagitan aya. Ay na, jak man amaw, ta itay pa makumikom agidaldalimanak dito'y balay. Ang mga noda nakita na nga awan, iso aday jay, napanan ni jay tsindaan. Ayun, ayun. Nakasingsing po ti maasawa ti anak ta. Di da pa'y lako mga ron nagkasar adagaw sakbayan na pa ni abroad ni Von. Iso ka nung nga ron nag-abroad tapno makaornong da iti pagkasarda. Kan panugawan dan tumutan akal pasan ti kalaysada. Sa bagay, nasaya at day taka panunutan da. Awan mo't pagdanagan ni Von, tadamot dito'y balay ni Rika. Sigurista nga ron ni Von nga anak ta. Maamak nga taa makasarak iti sa bali ni Rika kabayatan ti kaawan na. Iso aday ta, pinagnaadnan dito'y balay tinubian na. Nakasigurado nga agpaisaw. Hanggang iso nga'y, masapol asigurado mo tankan ni Rika. Kat idyan na ti anyaman asulisog nga umasidagkan kwa na ijay abroad. Hello, Von. Naimbag tayo mawag ka. Amok nga da ka dita balay. Isong inawagan ka. Kumusta kayo ngay tita? Nasaya at mat. Nakaragkad ng padpada da tatang kan nanang. Sa bagay, namnamaag kong dayta. Tadakakot nga rod ang mga sasigaso kadakwada. Kanayon dak nga rod adilawon no dar aramidak ditoy. Awan ka no pa'y matrabaho dan, tasyak amin ng ti agar aramid. Ang mga numabambandog ka matunay, Rika. Kabagilan da pa'y mat. Napigsada pa'y. Kaya't ko lang nga daka akat kaduada dita. Naglagan ti trabaho ditoy. Taltalo kami. Kan di mat ipalubos ni nanang nga ilabak ida. Iso ti mangilablaba iti kawusda kan ni tatang. Baybay amon. Saan na nairwam ni nanang nga awantar aramidan na iso kasta. Itulok mo no anya ti kayat dang aramidam. Ngam aginanaka mo't ari ka. Pakarag sa akak ti panagserserbik kadakwada. Iso abay anak kadilaang. Agyaman na ka. Iso akampantiya ka nag-abroad. Tamo ka di mo baybayan ida. Ngam di mo mo't abuswan ti bagim iti trabaho. Ipatpatag ka unay, Rika. Kailiw ka unayan. Uray syakmat Iso nga agawa am ti agtrabaho dita. Tapno inton na alamon ti kalkali kagumam. Agawid kan dito'y Pilipinas. Apay nga da ka pa ila dito'y salas, Rika. Rabien, di ka kadipay makaturturog. Saan pa'y nga rod nanang? Ay kanaguray ka man. Apay akas na ti Jarmo. Nakalidliday ka man. Ada ka di problema, balasang ko. Urayak kami na umawag ni Von, nanang. Itay pa'y ngamin nga uawaga, ngam di namot sungsung-batan ti awag ko. Day off namot ita. Ay, kasta ayari ka. Amangan ko naknadala na patag ngay naramid na. Iso asaan na sungsung-batan. Apay nga aging gaita kat di matla umawagan. Imposible adi na nakita dagiti miss calls ko kankwana. Umawag tumutla ang dayjay anak ko. Saan aday tati pakaburi-buram? Saan ka madanagan? Ita lang amin na napasamak ti kasto nanang. Iso adi yung maikat nga agdanagak. Nalaing kakat aginanan. Umawag tumutla ang dayjay. Di ka agdandanag kunakmanan.
Napalalo ti panagdanag ko iti daydi agundaway, asaan asinong batan ni Von ti awag ko manang Emmy. Mas daawa ka talaga, taamok nga awan trabaho na iti daydi nga aldaw. Tinaminsan adi na panangsungbat iti awag ko ket napasarunwan pay manang. Kunana ididamo ang makumikom unay iti pagtrab-trabahuan na, iso asaan na anasongbatan dagiti awag ko. Ngam iti panaglabas ti aldaw, masansan moten akas jay ti aramiden na. At dapay dagiti gundaway asaan ang makaipatulod iti kwarta. Iso asyakon ti mangibakbaklay kadagiti paggastusan mi kadagiti dadakkel na. Rika, aging kakadi itakot di pa'y nagpaitulod iti kwarta ni Von. Saan pa'y nga rod tatang? Mabainak mo't amang dagulit mo na mo't ti obligasyon na kada kayo. Ay na, nakababain pa'y kit din kan kabalasang ko. Taas si kamertan ti mangibakbaklay iti amin. Apay ngatan, anya ngatan ti mapaspasamak kan ni Von. Saan mo't akas taas ikaw? Wan nga rod tatang, agkakanat pa'y kit din ti mapampanunot ko. Sapay ko mata sana pumudno. Ay, pagkalmaom lang tirik na ang balasang ko. Ang mga numakumikum laang ni Von. Yung mamatiak nga umawag tumutla dayjay. Sapay ko matatang, takas tangag paiso. Nay, ano dayjay? Iti sila dyan nagtaudan ti kanabtuog tatang. Umay kayo, ang mga nood na napasamak ka ni nanang. Ayun dito napasamak ni nanang yo balasang ko. Di ka igdanag tatang, tamadaman ang matamtaming ni nanang. Ngimato ka no ti presyon na ko na ti doktor. Iso akalat at ang talimudaw. Kung nagtumot ngamin amapan kamin iti doktor, edi kalmaan ngam nagkadkadmait. Edi kalman pa amaulaulaw. Apay adi yung imbagbaga kanyak tatang. Naipan ko man idi pa ikalman di ti ospital. Hindi na nga ron kaya ta maistorbo ka anak ko. Tanagado ka nun ti pakakumikumba. Makadinan kaya ta mainay-nayon pa pagdandanagam. Unay mo tan ni nanang. Saan ko maadimtang ti kastoy no imbagayo kanyak? Kan may sa kababain mo't ngaminan kang kaanak ko. Kan dayjay mo't abon. Noon yan at tinapasamak kan kwa na. Di kay agdanag, tadyak sardangan nga awagan itatatang. Tapno maamuan na ti kasasaad ni nanang. Kan amok matan, no apay amasansan matan asaan nga umawawag kada tayo. Hello, Von. Apay ati mo sangsangbatan ti awag ko. Anya ka di ti mapaspasamakan ka. Bisiak, ado ti trabaho. Apay ay agkaraawag ka. Anya? Damdamagam no apay nga agkaraawagak? Siyempre madanaganak no anyan ti mapaspasamakan ka. Saan ka mo tasigo da kasta? Ibagamlangan ti pudno, Von. Ada ka di problema ta? Apay aklata nagbaliw ka. O sige. Total, nabannog ako nga, gilimlimad kan ka. Kan may sa, si kamot ten amis mo tagdamdamag no apay. Isong agpod no akon kan ka. Von? Pasensya kan.
Saan na matuloy ti plano tang agkalay sa? Anya? Apay phone? Addan ka dandanak ditoy. Katagpas nga yan iti mabiit. Anya? Kasta kalaga na alinipat mo ti maipapan ka data? Apay phone? Anya ti nagkurangak? Apay anaaramid mo kanyak ti kastoy? Pasensya kan. Awan nagkurangam. Ngam ni Joyce itantay ayatag. Nagsakit mo tanday ti ngay naramid mo phone. Nang namnamaak ka dagiti karim. Addaak niti puder dagiti dadakkel mo. Gaputan namnamaak asyak ti kalaysam. Ngam saan mo't gayam? Rika. Damdama agamitay. No apay nga inawagan kasan ka di. Imawagak. Tapno maipakaamukan ka nga adda diti ospital ni nanang mo. Naatake. Iso nga intaray mi diti ospital. Anya? Kumusta nga rodan ni nanang ko? Apay, ada ka di pa'y patagdakan ka. Kalpasan nga arig na binaybayamon ida. No awanak ditoy, ang mga noan yan tinapasamak kadakwada. Tsaka mo nga tagayam na pasamak ka ni nanang. Kasano nga damom, kat impamay samutan ti panawan mo iti day tanong asino man day tababaya kakabkabalay mo ako nam. Ngam di ka madanagan. Oray kasto'y tinaramid mo kanyak. Jak tupulos baybayan dagiti dadakkel mo. Taimbilang ko idan amay kadwa dadakkel ko. Ngamsi ka, rumbang ama konsensya ka, tabi na ibayam ida. Nagbalin ka ama naging bubukod, taday talatan bagim ti pinanunot mo. Naawagam ka din ni Von, Rika. Uwan tatang, naawagak. Naipakamu kong tinapasamak ka ni nanang. Ay na, agyaman nakno kasta balasang ka. Apay ka no asaan nga mawawag. Ay na tinapasamak kan kwa na. Awan ti dakas na napasamak kan kwa na tatang. Makumikum laan. Gaputa dandan ni kano agpas nga iti kadandan na iji abroad. Anya? Adda sa bala ka dandan na ijay? Ay, kasanukan nga balasang ka. Diyak nam namainan asubyan nakpay ni Von, tatang. Nang runa ita, tadanton anak da iti da ijay a babae. Kasano nga rod itan? Anya nga iti kunan na maipapan kan din nanang mau. Diyak kun inang muno niya ti plano na tatang. Ngam di kay madanagan. Siyak ti makaamo kada kayo. Saan kayo abaybayan kan ni nanang? Ay, agyaman na balasang ka. Diyak amo ti aramidak na awan ka. Ti awanan bain abon. Ano ti simrak iti panunot na takas ti naramid na. Bayan yung tatang. Oray na sakit. Masapol nga aklunag ti amin. Jakmat kayat nga ipilit ti bagik iti tao asaanan ang mga yat kanyak. Rika. Basta diyo pagdanagan ti may papan ka ni nanang, tatang. Siyak ti makaamo. Nakaawid tayo, nanang. Agyaman na Rika. No saan agapukan ka?
Jack amo no anyan tinapasama kanyak. Awan tirumbang nga pagyamanan nyo, nanang. Inaramid ko lang tirumbang. Naibaga kanyak ni tatang mo tinaramid ni Von. Katsya ko ti dumaw dawat iti dispensaran ako. Jack ba't namnamaan ang maaramid ni Von ti kasjay. Di yun panunutan day tananang. Da kami laang ka ni Von ti masaknan iti dayta. Awan pa kainaigan nyo itinapasama kada kami. Isyak tirumbang agyaman. Tauray saan kami pa'y nagkalay sa kanivon. Kat imbilang da kun akamang ti pamilyayo. Rika, anak. Uray saan kami nga agkatuloyan kanivon. Laglaki po nyo apat-patlan kayo unay kanitatang. Nanak. Kanayon nyo kumasalwadan ti salon atyo. Noon niya man ti mariknayo. Ibagayo adagos ka ni tatang. Apay akas damatan ti bagbagham, Rika. Diyak kaya't nga da mapasama kada kayo, nanang. Impatag kayo ka ni tatang akas pudpudno anaganak ko. Ngamdak sanggasat. Takas to'y mo tinagbanagan ti relasyon mi kanipuan. Itata, naimbagan kayon. Palubusan dak kumaapuman na umutun. Anak. Anya, apay anas kan apumanaw ka, balasang ko. Katawan mo't dito'y ni Von. Rumbag laang, nanang. Taidaan niya man aka nito. Mabalin ayawid na dito yung ti agbalin nga asawa na. Awanan karbangak dito'y nanang. Iso pumanawak laangan. Kasla, diyak ka pa ulan no panawan na kami, Rika. Irwam yun ti bagiyo nga awanak itidan nayo kani tatahang, nanang. Diyak pulos makalipat no daak dito'y. Panawon mo't siguron. Tapno asikaswak mo't ti may papan iti bagik. Saan na ka to amalipatan, Rika? Nagsaya at kakada kami kanitatang mo. Dawatag kuma, nga uray awan kayon kanifon. San ka kuma magliplipat balasang ko? Urayan may ti panagsublim amang sarungkar kada kami. Diyak kaya tiyag ka rin, anang. Ngaminton dumdum ti panawan. Anagluniton ti sugat nito'y pusok. Namnamain nyo nga umay kayon to sarungkaran ka ni tatang. Basta ikareyo abayat ikawan ko. Aganad kayo. Katsalwadan nyo ti salunat nyo ka ni tatang. Uwan, Rika, anak. Kati Diyos, ti magtarabay kan ka. Iti sumarunong agpangtibiyag mo. Agananad ka, Rika, anak ko. Agananad ka, akan ayon. Nagapwamanan ayahwan. Itay kapay arimwar dito'y balay. Ngam italaang nagsubli ka, anak ko. Naggapuak man itayan tigayim ko, nanang. Manyaman tinapan mo inaramid ijayan. Nagsarsarita kami may papan iti trabaho, nanang. Nagrikat nga minan tibiyag dito'y lugar tayo. Oray kasan pa nagtrabaho tar aramida, kaslaawan asin swan tibiyag. Naku namon, anak ko. Ngam ti pagyamanan tayo laang, kat saan tayo nga aglanglangan amangan. Sa bagay mo't kit di, nanang. Kat dahito ti pagyamanan tayo ti namarswa. So na lang ta, kahit ko talaga ti makapagtrabaho iti sa balay. Ay katanya nga rin ti plan-plano ngayuan. Panggap ko ti mapanagtrabaho di Manila, nanang. Ijaya ka makigasang gasat. Ay narigat sa mo ti anak ko. Kan delikado. Nanang, awan ti narigat no nagagat kalakit di. Kan di kay agdanag. Tano bilang makapanak. Aganan nadak to akanayon. Ay, naadakan ka. No day ta ti desisyon mo, anak ko. Sigurado asan ka mutlaag amalapdan. Talaga padasag ti mapan makigasang gasat ije Manila, nanang. Tarabayan na ka ti Diyos, anak ko. Sapay kumata agbaligi ka.
di adesididaw na mapanagtrabaho iti Manila di anak tamin yang. Wen, talaga kayat na ti mapanay di Manila. Naumangatan dito lugar tayo. Sa bagay, awan mo't dakes na ano padasan na. Adala panagdanag ko, taag may sa ijay no kaskasanaw. Minyang, awan ti rumbang nga pagdanagam. Kabailan ni Juan ta. Nadiskarte ita anak ta. Di palubusan tangaruden Katuan bayang masapulan na tigasat na iti sa balay alugar. Hello, Tatang. Ay, patay, mawag ka, anak ko. Madanagan kami ni nanang mo, iti papan mo dita Manila. Kumusta ka ngay? Nakastruk kan iti trabaho? Addan, Tatang, babae ni taas iti Diyos. Sa anak mo't anarigatan ang nagsapol iti trabaho. Nakastre ka ka security guard, Tatang. Ay, agyaman akngarot no kasta. Amangan ko na may nuwag katang-katang kan dita Manila, anak ko. Napalalo una, iti pa nagdandanag ni nanang mo. Ibagayo ko ni nanang, tasan nagdandanag. Mayat ti kasasad ko dito, adan trabaho. Ayan ni nanang. Ay na, imalatiw iti karupa. Biraybak natin atap no, mailiw-liwag natin pa nagdandanag na kankahwan. Kasta ka di, Tatang? Well, nanak ko, narigat no lapta karumwar. Sigurado ang nakarkarong agdanag no agpulpul kuklatan dito'y balay. Husto day ta, Tatang. Ngam ibagayon to kun kuana, asan nagdandanag, wen? Kanuray da kayo, di yo baybayan ti bagiyo. Makaamu kayo pailangan ka ni nanang, Tatang. Agyaman tayo manugot kasi murot kanyak dito restaurant, Gina. Apay kit din nasaan ngay. Nasayaat ka mo tatao, tapno pagkadkadak ko ma. Gina, nabayag mo ito nyagar-aramakan ka. Kurang ka di pa'y dagitin pakpakitak, tapno aklunan nakmutan. Saan mo't kit di? Ngam siyempre, masapul at tingitinga ka na yung bagtiriknak, sakbay ayat nagkutisong bat ko. Gina. Awan makunakan ka, Juan. Nakasingsingpot ka, kan nagsayat ka tao. Sipod nam amu ka, panagriknak kat kanayo nakanatalgad tunggal si katikadwak. Matlagayam. Apay nga rin naging gaita kat parparigatan nakpelaan. Kaya't ko kumamutan ang amuan, no damot lakay mo dingak dita pusong. Juan. Ay ayatan ka unay-unay, Gina. Ay ayatan nakadimat. Sige man laangan. Ay ayatan ka mat, Juan. Ha? Agpaiso, Gina? Juan. Ay ayatan ka mat. Agyaman tayo naklon na kon, Gina. Ikarik, di kan to agbabawi ang nangaklon iti panagayat ko. Napalaos ti ragsak ko, idinaklo ni Gina ti idatdaton ko kankwa na panagayat manang Emmy. Iti ipapan ko iti syudad ti Manila, napalalo ti pan nakaikawak.
Tamalaksid nga adayo akon kadagiti ipatpatag ko iti biyag, sabali at talaga ti syudad no ikumpara iti probinsyami. Naimbaglaangan tanaam-amok ni Gina, taga Cagayan matlaang manang, kat agin na sidag kamilaang iti baryo. Nagaramakan kwa na agingga iti inaklonnak. Kalpasan ti sumagmamanula ang abulan, manipod na addaan kami iti relasyon, nagdan na kami, kat napagasatan kami ang naaddaan iti anak, ni JR. Manipod nagpasgay ni Gina, diakon pinalubusan nga agtrabaho, tapno maipamaysa na nga aw-awiran ti anak mi. Siyakmat manang, nakarkaron ang nagsalukagak, tapno maipaayak iti narimat a masakbayan dagiti aginak. Apay nga agsangsangit ni JR. At ayuak pa'y laeng, mangmangag kundi pa nagsangsangit na. Ha? Kwa? Ita lang dayta. Nakaturog ngamin itay. Katapay di mo asikasun nga eh. At da ka mo't taditan nga cellphone. Asino ay dayta kachat mo, tamabaybay ang pahin ta anak ta. Isoon mo ta? Kariring na laeng isong agsangsangit. Unay kamutan aya. Apay baybay ak. Kating kang harap kitaanan ay tisilid ta. Anya pilatar aramidam nga Gina. Napatpadag ka di dayta kachat mo humita anak ta ngagsangsangit. Ha? Wan. Inakasikaswanan ti anak ta. Apay nga, saan nga agsarsad ng agsangsangit ni baby? Alan samot na sakit na. Nan, siyak man timangod pa. Ay sus, nagbaramot gayam ta anak ta. Agkurigor. Ay sumot la sangit ah. Gagangay laang dayta. Kastamot la kadagiti naglabas ng aldaw. Agurigor, inton kwan, mapukaw mutlaang. Anya? Kahit mo asawan, manon nga aldaw akas tuti ka sa sahad ni baby? Wan. Apay nga rada di mo yung bagbaga kanyak tatno na ipacheck up ko maadagos. Mapukaw to mutlaang dayta. Oray po utam. Ngam saan anasaya ti kasto akas sa sahad ti anak ta. Mala, agpalis ka Gina. Tay panta ni baby Diyos. Ni, lahat mo tin nagsardang nagsangsangit ni... Diyos ko, Gina, agbulbari gawgawon ti mata ni JR. Anya? Diyos ko, darasam, itaray tayo ti ospital ta anak ta. Darasam, Gina! Diyos ko, apa napasamak ti gastoy. Awanin ti anak ta, Gina. Diyak mo ang delikado matgaya mantika sa saad na. Kunak no gagangay lang agurigor ti mariklik na na. Sumad na gayam nga dadagiti gundaway ang kasla marigatag na gangas. Namdiyak mo tingkan ka no. Apay nga minadi mo yung bagbaga kanyak. Amumot nagpatpatlaga ka naka-duty ti trabaho ka security card. Impagarup ko no natalgad ta anak tatanda ka mga asikaso kan kwa na. Ngam na paibay ang matlagayam. What? Kasano? Dahil tamad lang kami cellphone mo tininto na rin. Asino kami na iti ka-chat mo? Ang pudno ka langan kanyak Gina. Awan. Dagiti lang ang gagayam ko dagi jay. Jokmat kinayat ti kasi napasama kiti anak ta. Asino ko mga ina ti mga yata mapukaw ti anak na. Diyan mo, Gina. Diyan mo ti sawakan ka. Nabimpinsan na napukaw ti panagtalagkukin ka.
Uray ko man sana na iraman ti anak tayo ti kinaman nagbaybayam ngayon na nga may sumot na tandaan na apektaran. Katita, awan langit nga rudan ti anak ta. Tinakakaasing anak ta. Ti sakit a COVID. Adun ti pimusay ti sa bala pagilyan. Kat adadamag nga ang mga nag-lockdown tayo kano dito Pilipinas. Anya lockdown? Lockdown ko nada, tamasapol nga agtalinaid tayo lang iti babalay tayo. Sana bale, ta sa anak mo tarumrumwar. Oray pa'y, narigatan, ang mga numaakaran ka. Tasyak, kanayan nakarumwar. Iso delikado latta, ang mga numaiyawid ko ti virus. Anya nga ron ti aramidon ta? Tinasayaat, agawid ka pa ilangan di probinsya tayo. Kabayatan nga dapay lati biyahe. Naimbag ijay, ta safety ka. Agawid ako nam? Ngam kasanukan? Dinakbagdanagan Gina. Kabailak ti bagik. Kan sa anak amaawanan iti trabaho. Tadati kumpanya abanbantayan mi ka security guard. Sigurado ka kayat mo ti mabati dito eh? Win, isang inton bigat matlaang. Agbiyahe kan nga agawid iji kagayan. Ijay ka pa'y lang agtalinaid, bayat aditay pa mo, noon niya tagbalin nga epekto tagraira a virus. Apimusay day di JR nga anak mi manang Emmy. Tawan 2020 mat idinagraira ti COVID-19 pandemic. Saan ang mailibak nga apektado tayo amin iti pandemya? Kan adu tinapukawan iti ipatpatag iti biyag. Naimbaglaangan tasakbay ang nag-lockdown iti pagilyan tayo, napaawid ko pa ni Gina iti probinsya mi a Cagayan. Naimbaglaangan manang tauray kaskasano, uray dakkel tinaikisay iti sweldok, iti pagpapaayak ka security guard, tatalagamot ang nagswak iti ekonomiya, sa anak anaawanan iti trabaho, akas iti dadduma. Banag apagyamyamanak unay iti Diyos. Ininot ang naglabas ti bulan, aging ka nga addan sumagmamano ang mapalubusan nga agbiyahe, nga aggapo iti na duma-duma a lugar. Bulan idi ti Nobyembre, taon 2020.
Gina, addakan? Wen, itayak pa si Mangpet. Amok nga da ka pa iti trabaho. Kasano nakabiyahe ka? Andit nagluganam. Awan pa mo tagbibiyahe abas manipod ijay Cagayan. Sana ya? Ada iman maneho avanjay kasinsin ko. Iso tinagluganak ang nagluwas dito Manila. Kasinsin mo, kunam? Sino ang kasinsin mo? Anak ti kasinsin dananang. Driver ti door-to-door van nga agitultulod dito Manila. Hindi mo pa imbakpaka mo kanyak mo't nagsubli kagaya mo dito Manila. Kinalaat nakmat. Amok mat ngamin adi ka pala umanugot. Gapo iti ko nam a pandemic. Katanya nga rin plano mita. Agsapon ako na iti trabaho. Adamot ang dagiti negosyo ng lukat manan. Padasag ti agsapol iti trabaho dito syudad ti Manila. Iso ang nagluwas akon. Addakan ka na ita. Nga magananad ka. Agraira pa ilang ti virus. Wen, di kagdanag. Aganadak akanayon. Kumusta tinapanam? Nakasapol ka diti trabaho? Saan pa'y nga rod? Ado tinagaplayak. Saan da pa'y kano nga agala iti ado at trabahador da? Ta nakapsot pa'y kano ti negosyo. Kan ado pa'y lang ti maiparit. Isomot nga minday tato ibagbagak. Iso ano mabalin. Diyak pa'y kumakayat ni agluwas ka dito Manila. Gapot dati nakiluganam ako na makasinsin mo. Imay kalatta. Ada ka rodon dito'y. Si kakit dimat. Ay, wan gayam Juan. Agpakada ako ma. Apay, papanam. Total, awan pa'y mat na biro ka katrabaho. Urada ako dito syudad ti Manila. Sumurot ako may ti kasinsin ko amapan iji Bicol. Sino kasinsin mo? Jay ko nam, driver ti van? Anya nga iti mapan marami din iji Bicol? Agitulod ngamin ijay. Isa sumurot aklangan kan kwa na. Mapan kami iti ayan ti may sa kasinsin me. Saan na mabalin? Saan ka mapmapan? Agtalinayad kakit iti ti balay. Saan natila papapanam? Ngam Juan. Saan kumanatanggan ti ulom, Gina? Pagsayatan mo't lang ti pampanunutag. Mala, maturog takit din tani. Adalo mo ti rabi. Masapak pa inton bigat. Aldaw ti jutik ita. Iso ang masapak asumurag inton bigat iti trabaho. Makalawasin manipod pimanaw ni Gina. Talagang impilit na ti simurot iti kunana akasinsin na driver di ban. Tidakas na. Linibasan nakpay. Kat jak pulos makontak ita ti cellphone na. Adayo nga taaya tinapanan na. Tapay akas laawan signal. Iso ajak makontak. Talaga sa bali ti ugali ni Gina. Sana pulo sa nagbalbaliw. Ora edi pimusay day da anak mi. Agduwa-duwa pa'y kitin iti bagbaga na kasinsin na driver ti ban. Ape adi na pulos inyam amo kanyak day jay. Sapay la kumata sa napudno ti atap ko. Sapay la kuma, Diyos ko. Manong Juan, talaga tingagawit ka? Wen, pangrabi nga minti duty kita. Ay, kasta ya? Ala, asino nga rodya ka doon ni Gina asin mangput dita pagnanay danyo idirabi Kunak nusik ka. Anya?
Si mangpot ni Gina idirabi ko nam. Wen, impagarap ko nga no si ka di kakuyog na si mangpot. Nakalala ilod ang amin na dua. Ay na, pasensya ka ni bagbagak manday toy. Makapaatap ngamin ti Jarda Gina kanti kadwa na si mangpot di tadagusyo idirabi Agyaman akmot iti dayta ngayon bagam. Baybayam tapalot putak ni Gina. Bagman ta na panunot mo pa'y tinagawid. Makalawas nga awan ka. Di nakmat gayang palubusan, di naglibasak. Anya nga'y taramidok dito'y. Asan na bali ata dakon. Kaano ko pa si mangpot? Idirabi. Awan ka, isong amuklatan nga aging gaitabi kat ti Jutim. Asino ti kadwa ma si mangpot? Intulod nak dito'y ti kasinsin ko a driver ti van. Kasta ka di? Akat, nag-enjoy kayo tinapanam? Wala. Nagiiniliw kami nga kakasinsin. Apay nga ro da jak makontak ti cellphone mo. Narigat namin ti signal iti ayanda. Iso nga oray siya kat. Jak makaawag kan ka. Kasta ka di? Sige nga ro. Mapana ko niti silid ta. Makatorturog akon. Gina. Aping imawag ka. Saan aya dandani ka nagawid? Malmalpas mo ti Jutim. Saan aya? Diyak makaawid ita. Ta nag-emergency ti karelyebok. Inton bigat ton ti panagawid ko. Kasta aya? Naimbag mo tayo mawag ka. Tapno saan ka madanagan ang mga ururay kan ka? Sige nga Rodan. Ta madama pa iti trabaho. Sige nga Rod. Bye. Maamuak itan no pud no ti indarom kanyak ti karoba mi. Agpaliiwak. Tapno maamuak. No dati mapmapan alalaki di tadagos mi tunggal awanak. No daman bilang. Sigurado ati driver ti ban ti bagbaga di karoba mi. Nga day ti tadagos mi tunggal nakajoteak itirabi. Maduktalak itan ti pud no. Pudno ti amin imbaga ti kaaruba mi abayan. At ang agpay sulalaki anapan iti dagos mi. Awanan bay na Gina. Iti pa'y mismo adagos mi ti pagkitkitaan day ti lalaki na. Tsak lakit dagbidot. Ti driver ti van ti lalaki ni Gina. Di bagbaga na kasinsin na. Nabayag gaya mo naluklukwen nak. Isulakit di day tati kanayon akatsat edipay lang ni Gina. Kan masigurado nga isumot lang ti kadwa na anapan ni Jibicol. Tinasayat. Mga yabak kadag iti opisyal day ta barangay. Isuda ti kadwak amang serak iti balay mi ita. Panyatim ako nam ita, tanaaktuan da kayo iti lalakim dito mismo adagusta. Pakawanan na, Kwan. Awan babain mo. Dito'y pa'y mismo adagusta ti pagkitkitaan nyo iti lalakim. Nakpuskol ti ropam, Gina. Diyak kayong pagarup ama aramid mo ti kastoy kanyak. Nabayag kaya mo nagulgol ibanak.
Juan. Naimbag kumamot no baro. Ngam si aasawa mo tinangisok atam kanyak. Nabayagan nga da suspetsak may papan iti driver ti van nga ibagbaga makasinsin mo. Ngam jack in kan ka no. Tadakkel ti panagtalkukan ka. Ngam nagbiddo tak gayam. Sana na maulit, Juan. Basta pakawanan ako. Pumanaw kan ditoy. Inkasurutan di lalakim. Total, saan tamot ang nagkalay sa isong agsina talangan. Aging gaalimpyo pa'y lati panunot ko. Ngam, Juan. Pumanaw kan. Tamang ano niya pa'y ti maramit ko kung kay balang kantis ka babae. Pumanaw kan. Katjakon kahit amakita pa'y ti panagrup-rupa mi ti kaano man. Panaw!